Бастакы сырыыбыт бүгүҥҥү күҥҥэ бүттэ. Билигин дьэ чэйдээн бараммыт аны алаастарынан барыахтаахпыт. Өндөрөй билигин бэйэтин сирин-дойдутун уутун көрдөрүөхтээх, суруктары көрдөрүөхтээх. Наһаа да үчүгэй сиһаатар бүгүн туох даҕаны бэйэтэ анаммыт курдук күн буолла. Халлааммыт чээлэй күөҕүнэн Айылҕабыт, тиит маспыт олох тыллан, сыта дыргыйан, киһини манна угуйа ыҥыра эрэ турар бу миэстэ эбит. Онон бэттээхэй бэһиэлэй үчүгэй баҕайы Киһи дьэ эрэ төптөрү аҕалан уурду. Нищебит толордум. Айылҕата. Ээ, манна солнечнай туох батарыйалаах. Аха. Уол былаахтар тэлэбинии турар. Эйигин титим аспын махтана көрөбүн хорсуҥҥун хайгыыбын тулуургун сөҕөбүн санаабар сахалыы саҥарар курдуккун лабаҕын далыбатыы эн миэхэ уммуккун Манна Өндөрөй тугу-тугу оҥостубутун барытын Көрүөххэ, үөрэтиэххэ. Ээ, көрү бу чоҥочоххо кини Туохтан туруспар, улааттарын туруспар, ыйыттарын туруспар. Ээ, бу хаамалларыгар. Аа, билин хаамарга холор. Идже барыахпыт. Хо, идже барбаккын бар, хардата. Да? Мас атбак буола. Ону тутаһан түннээн бараҥ манна алан туран Аа, аны туран көрүй бу. Бэйэтэ бу манна бу чоҥочоҕо, эргэ чоҥочоҕо. Сөп, дьэри көрүү хайынар анам үөрэтэбит. Аха. Ээ, сөп. Миэнэ ити туох? Маттыгаларга өлүү тураллар бу тороскалар. Маннык гыналлар дьиэ. Хаама бөҕөнө хаама кэллилэр. Бу мас сайбах буолла. Аха. Бу бу үлэлээбит тороскаларга була бу үлэлииллэр. Туран эрэ бэйэлэрэ үлэлии тураллар. Бу Оо, дьэ наада үчүгэй. Ол манна хаалла хаалбыт киһи баар ини. Көрүн эрэ буолуох. Туохтах. Олох үрэхтиин бырдын таптаатым бу сири. Үрэхтиин бырдын. Сайыны манна хайалаабыт киһи баар ини. Манна. Дьэ киирээти кытта манна бу. Үрүҥ сылгы тэллэҕэ маны тэллэнэ сытар, уну манна атаах баай киһи баар бу. Миэхэ бэһэҕэҥҥиттэн Ай муни көтөхтөрөөрү гына бу киниэ. Асына, масына. Көтөхпөппүт. Э нельзя, э нельзя. Аны бу тиит мас э көтөхтөө доҕор. Туга лабаата нуоҕайан аллара түспүтүн кини бу өйөбүллээн курдук оҥорбут эбит, аны гыныахха эбит. Үчүгэй баайы хаҥа көрдүм. Сөп, дьэ онно манна сыныйан дьиэ таһын дьиэһин барытын көрүөххэ. Сөп, сүгэлэрбит буоллаҕына, оо дьэ, бэттээхэй баатык турар. Бу былаана оллоонун биир өттүттэн тыал өрүү үрэр кэмигин буллаҕына буорунан маннык бүүрү хайыырбыт баран кээспэтим дии. Маннык туттууну эмиэ хаҥа көрөбүн. Ханна да маннык гыналларын көрбөтөҕүм. Аны Өндөрөй ыҥырар сайын устата кэлин диир, манна мангал баар диир, шашлычница ээ туох баар диир. Плов буһарар буһарыахха сөп диир дьэ барыта бу оннооҕор көрүн эрэ туох баах бааҕына буһарыахха сөп эбит Аны дьиэ таһыгар били мин төгүрүк туохпар маннык чууркалары маннык гынан баран бу. Маннык олоппос оҥоруохха сөп эбит дии. Дьиэтэ биһи хонон турбут дьиэбит. Сөп. Маарын көрдөрбүт дьэрэ, блин, боотур таҥаһын танныбыт. Бээрэ маны ыйытыллыа эрэ. Бу хатырыктар кини туохха мунньубутун эбитэ буоллар бу. Үчүгэй баатык тиит хатырыгын муспут эбит. Ону көстүбэппин диэн. Оо, наһаа үчүгэй олох. Дьэ. Таҥас-сап. Ото бу туох диэн буоларый? Ритуал. Ото бу так. Том. Ото сессия бейлер. Кыс кыс кыйдааннар деп. Бу буллаҕына сыыр үрдүгэр кини манна туохтаах диэххэ сөбүй. Ыскамыайка. Манна бу хатыҥ турар, онно дьэ манна олорон эрэ кини үөһэ сыыр үрдүттэн Айылҕатын көрөр, сынньанар эбит. Күөлүн көрөр, күөлүгэр кустар, хаастар кэлэн түһэллэрин одуулуур уонна ити маарын ритуал оҥорбуппут дии, маны баары. Ол сирбит бу турар боотурдар, боотурдар үүнэр-сайдар сирдэрэ. Вот, бу курдук. Ыттарбыт быктарал. Ыттар да ону бурдук манаан ахан сыталлар. Оо, хантан дьон кэлиэхтээҕин билэллэр эбит. Дьэ ол дьэки киһи билиннэҕинэ дьэ манна били утары сүүрэн үрбүтүнэн утары сүүрэн тиийэллэр. Сөп, будущай харабыл бу сылдьар суолдьут. Атаахтаан ахан биэрдэ миэхэ. Ону үтүктэннэр бу улахан улахаттар эмиэ чугаһааннар эмиэ туох таллаха эбэһээ киэһэ имэриттэрээри. Сырдык сылаас күннэрдээх саман сайыны кэлбитин кэҕэ кылбыты күннэтэ кэрэһиилэн чоргуйар ону үөрэ истэммин тойукпуну туойабын оһуокайдыр оонньууну ырыаһынан ыллыыбын Ыллыыбын эйиэхэ сайыҥҥы ырыаны, ыллыыбын эйиэхэ кэрэни үөрүүнү, ыллыыбын эйиэхэ тапталлаах буолуҥ диэн бар дьоммор эйиэхэ алгыс тылын этэбин. Киһи төһө баҕар Уок хайыан сөп эбит. Ээ, манна атын баҕайы хоптолорбут. Көрүн бу хара майгынныыр бу улахан оруккута тиит мас. Ампаардаах алаас тулатын көрөбүн. Сөп аны манна буллаҕына Күөл баар эмиэ. Сайын манна өтүүлүөххэ сөп эбитэ буолуо. Биир өттүттэн устабыный, мас бөҕөтө суулла сытаахтыыр. Киһи манна өтүүлээбит уоннара өттүнэн киирэн өтүүлүөххэ сөп эбит. Ахам дьоно. Элбэх омуктаах норуоппут үтүө үгэстэригэр тирэҕирэн, харгыстартан чаҕыйбакка иннибит хотулларыаххайыҥ. Ил-эйэ, үтүө санаа тосхойдун. Ой, күн да күн, халлаан да халлаан. Өндөрөйбүт атын ылла. Тутта ким сылайбыта манна олордуох буолла. Кэннигэр наһаа чугаһаабаппыт. Билигин дьэ бэһээҥҥи киэһээҥ курдук буолбатах. Бэһээ сиик ардах быыһынан айаннаабыт буолуохпут билигин. Күрүмүрдэс күн. Бу маннык батайкалаһа сылдьар ыт оҕолоохпут уонна икки улахан ыттаахпыт. Манан сап-саһаххай кытыыта эбэкки ээ. Эбэкким аатын умнан бистим. Күп-күөх, наһаа да кыраһыабай. Бу акка бара олоруохтаахпыт дьэ. Ону долгуйа эбит бу кэннилэриттэн батыакалаа-батыакалаа. Күн сардаҥатаһа, сандара тыгараһа, тыл оргуйурэһэ, санаабын этэрэ, сайын кэллэ, hey, сайын кэллэ, саман сайын тиийэн кэллэ, сайын кэллэ, hey, hey, сайын кэллэ, саман сайын тиийэн кэллэ. Дьэ, наһаа үчүгэй дьэ. Наһаа үчүгэй этии буолла уонна дьиҥнээх тыыннаах этии. Тыыннаах иччилээх диир. Иччилээх. Ото барыгыта үүннэрэн. Эмэһэтэн ньэн биэ. Андрей. Оттон барат. Сая ньэн биэ алараттан. Андрей бу ханнык алааска кэллибит? Бу ынах алааһа диэн эмиэ бүгүлэр алаастар бу манна эмтээх көрбүтүн барыта манна бар. Ээ, Аһаары иҥэр бу. оннук быа. Аччык буолла дьэхте. А биһи сахалы туох-туоххарны атытта сылгыны талтаһан диэн буолар этте. Аты манна хаан ойоҕоһоттон осуол кудин миэмэттэр де бу ойоҕоһоттон бу калан биин. Маннык бу атахтары маннык уран бараннар бу уран бараннар бу батаҕын баллаан браан кэбиһэр буурду. Оны маннык маннык тартахана ыҥырын эргиэ булла. Ол иһин бу манта тардыаххана бу. Ээ, бииртэн эрэ дьэ. Дьэрэ. Эр Боотур кыыс. Боотур кыыс. Туон тур Бэдэ бу Ок, дьэ сүөдү бырахтылар. Кыпчыма ким кыпчыма. Атаххана кыпчыма. Ити тоҕус таҥалыыр ити атаххана кыпчыан де. Ойоҕоһун кыпчыан ато. Ээ, вай. Наһаа үчүгэйди. Үһэттэн көрдөххүнэ. Олус тусту. Киден хааммыта. Сарсарына күн уота күлүмнүү күлүтэ Үрүмэ үттуммун үрэхтэн көтүтэ Соргула хайанных уһун суол бэлиэтэ Түннүгүн анныгар маҥанат тыгырар Олоҕо олоҕо айаасы түрдүгэр Ол дьоло ол дьоло уһун суол төрдүгэр Эрена дьому кэллилэр. Бу дьиэ таһыгар былаана ити маска мас турбат таһы анара. Онно маннык мас ойуунан турар. Бу чаҕылҕан окуу маһын былаана бу мантан онно көтөҕөн таһаарбытым дьиэ өлбүт. Бу манан икки маршрут бар, бу манан биир баһылы суол түһэр, бу манан былаана эмиэ өрүскэ түһэр суол. Бу манан былаана биһи киирээччибит хатыы, манан сылдьааччыбыт. Билигин аттаах буола киирэммит, өрүскэ көрүөхпүт, төһө өрүс төһө анньыбытын көрүөхпүт. Стаҕыт да товарищи. Онон көрөммүт маршруппутун оҥорон таһаарыахпыт. Сөп дьэ, сара Лена бу чыгы көр эрэ. Хараххын. Сирэйгин барах. Маннык турабыт. Бары бары хайа дьоммут сүрүн сүрүн сүрүн. Ыппыт оҕотун кэрэ дойдуну хайдах таптаабыахха сөп эбитэ буоллай. Наада үчүгэй. Уота уо барда. Манна да сразу кэлэн барар. Наһаа үчүгэй дии да олох туох маннык үчүгэй иһэрий да. Үчүгэйдик даҕаны имэрийэ көрөҕүн чахчы сырдык сулустуу мичилийэ кыһаҕын эйэҕэстий мичэриҥ эдэр холку көрүҥүҥ күүстээх таптал иэйиитин туоһулуурга дылылар эйигиттэн атына эрэйдэммэт сүрэҕиҥ өрүкүтэр быһыынан уйаҕастык нүөлүйэр Вай, бэттэ бэт. Маннык ыраас утта. Уу, үчүгэйин да. Бу быһыырга манна ныртыгылар. Бу манна бар ити алгыс туохтарын, ити туох баар уһуйдара күнүгүн батын кинер иппитэ манна. Онно ити Китай уруһуйдара эмиэ бар. Онтон ити акылаады тахсалар. Манна биир мохсоҕол баар эбит. Ол мохсоҕол онно уйаланар. Мохсоҕол оо көтө сылдьар. Ону хайдары үчүгэй баатык устуохпун баҕарабын даҕаны. Бу хайабытыгар турабыт. Сөп. Уота-уота бу турар. Уота-муота. Уонна саамай үөһэбитигэр онно тайахтар. Икки тайах уонна ортолоругар оҕо. Ону мин көрдөрүөҕүм. Ол онно үөһэ тахсабыт, ону бу Өндөрөйдө икки котелоктаах биир да хаапыланы тохпокко тахсар. Аа, хата биир даҕаны киһи суоҕуй. Биир даҕаны хайдах киһи суоҕуй? Барсан эрэ. Тахсан эрэбит. Манна үөһэ оллоон баар үһү. Оллооҥҥо буллаҕына чэйдиэхтээхпит. А? Ээ, ээ, ини хайа хаппыстата диэн ааттыыллар эбит да. Ол аата киһи эмиэ сиэн хөп була. Бу маны дьиэҕэ иин олордоллор дьэ. Хаамыы бөҕөнү хааман, хайа бөҕөнү дабайан, кыайыы бөҕөнү кыайан, эбит, дьоллонон. Эрэ. Барын эбит. Дуоҕалаах киэбит. Главное, дуоҕалаах киһи тохто. Хоруналар бу бааллар бу. Кыһылынан, оҥочонон устааччыта. Манна элбэх сурук хаалбыт эбит. Только били Кырамталанан дэлби түһэн, аа, суоруллан түһэн хаалбыттар. Элбэх урук баар эбит. Оо, прямой. Ити маннык үрэх киирдэ, распадок. Ити хаҥас өттү ити дириҥ үрэх тэнти бар. Академик Мочанов колыбель человечества диэн мировая цивилизация манта саҕаламмыта диэн биэси манна арыйбыта. Ити 15 12 ыллардаахха улахан всемирный сенсация буолбута. Дириҥ үрэх ити үрдүгэр буоллаҕына түөрт футбольный поле курдук сири хаһаннар. Былыргы орудие каменного труда первобытный человек булбуттар. Онтугаларын датировали там хасылардаан эбит. Онтугаларын была билинчи Кирьянов диэн институт археологии билигин ону хос сөргүтэн да кини үлэтин халгы ыһыллалар. Ити Google-га институт көрөрүҥэ академик Мачанов онно дириҥ үрэх диринг үрэх диэтэххитинэ барыта тахсан кэлэр. Ол сирбит бу турар, бу уола Олгуй диэн балаата бу бу манна өбүгэлэрим бу бүтэһигин манна хос эбээм көмүлээтэр. Эһээм Миитэрэй ийэм аҕата ийэтэ мин хос эбээм Огдооччу этиҥ атах диэн ааттаах. Бу маны көмүлээтэ. Бу манна өбүгэлэрим манна олорбуттар бу арыыга. Мантан була бу аартыктарынан манан көһөннөр ити иһитинэн тахханнар алаастарга үөһэ көһөн тахханнар. Күһүн буолаалы төптөрү киирэннэр бу сентябрь октябрьга төптөрү кыстыы киирэллэр. Хаас буола көһөн таххаллар. Сылгыларын харбасаллар таһаарыллар. Харбасаллар таһаарыллар. Харбасаллар Күн бүгүнүгэр дылы дьэ. Уонна сүбүйдэ харбасаллар Кэти курдук. Биһиги билигин манан аллараанан оолунан хаампыппыт сэ. Аны билигин бу үлүгэр үрдүккэ сылдьабыт. Мантан холобура уол анараатах турар киһини хаартыскаҕа Сөп. Аны бу өттүн бу кыраһыабай тугу көрдөрүөхпүн баҕарабын. Хаҥалас, Хаҥалас диэн аата үчүгэй дойдубут. Кини хайалара, кини очуостара, кини биэрэктэрэ. Бу үлүгэр бу. Көрдүүт да, аны киһи хайдах даҕаны бу мин устаммын эһиэхэ хайдах даҕаны маннык кэрэни тириэрдибэппин гынан баран син биир оттон көрөр буолахаччы бу. Мин үөһээ очуоска турабын. Бу аны били дьонно оллоон баар эбит. Аны барсын бу Андрей билэр. Биһигини олох батыһыннара сылдьан манна бардыбыт кэллибит диэн барытын көрдөрөр, кэпсиир. Олох били туох ытыс ытыс үрдүгэр сылдьабыт диэххэ сөп. Бу үчүгэй сиргэ кэллим. Үчүгэйин да. Маннык үчүгэй дойдуга олороллор Хаҥалас дьоно. Маннык кэрэ айылҕаны кытта алтыһаллар Хаҥалас дьоно. Үчүгэй. Ээ, да? Саҕаламмыта бу. Красота дии. Очуостар баалар дии бу. Таас очуостар туохта. Бу манна бу кулааһай уонна бүүсээн диэмнэр хабарга. Аха, да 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 да. Косуля дии. Уонна күһүн ахын манна бу саарба туох. Ол бу уонча аллаата буолуо. Ол ябыт салламаларын көрүө. Билин да тураллар. Билин да турар эбит. Ону тил айҕамын уһубака. Сөпчө бу маарын көрдөрбүт хайабытыттан түһэн быһалыы бу тугунан түһэн эрэбит. Хайабытын быһалыы суолунан түһэн эрэбит. Күүтэн тураллар. Ыппыт, ыппыт балаҕана хаалан хаалбыта. Ону Айтабыт көтөҕөн илдьэ иһэр. Эрэ, бу инньэ хайдах эрэ Кирдээх курдук эбитэ. Эмиэ соһуппута буоллум даҕаны. Билигин буоллаҕына налегке сылдьабыт бу. Андрей базатын, кини базатын аттынан кэрийэ. Ой, ой, кэрийэ сылдьабыт. Онтон буоллаҕына билигин центрга. Ой, ой, улахаҥҥа барарбытыгар таҕаспытын сүгэн барабыт. Вот. Көтөхтөрдө да, куоппата да. Ээ, үлэ бөҕөтө эбитчи. Быһалыы маршрут оҥороору. Үлэ бөҕөнү үлэлээбит уол. Дьэ эрэ, быһалыы түһэн манна кэллибит. Бу үлүгэр. Оо, быһалыыбыт да диэн аны. Хайда барабытый бу быһалыыбыт аны. Ээ, бу аппыт ол турар эбит. Чугас эбит. Сөп, дьэ эрэ. Сөп, дьэ, киһи барыта уулаан барар. Аллахха, иһин уулуур буолахпытчы. Биһи намнар. Маарын улаабыппыт таҕа буолла. Дьээрэ. Суолбутун. Оо, үчүгэй. Бу үлүгэр. Просто экстремал. Аччый олох. Онтон атын атын тыл булбаппын. Үчүгэй диэн тылтан ураты тугу даҕаны этэр кыах суох диир. Дьэ, акка олорор дьон уочарат маарын миигин өндөрү Сыыры, сыыры хаты таккыбат буолбуккун. Мин маары ханаабытым өндөрү. Төннөргө дьэ мин олосуом дьэ ханаабытым. Дьэ, эмиэ ат үрдүгэр олордум. Үрдүттэн устабын, маарын миигин алларыттан устубут буоллахтарына. Сүүрдэбит да. Чэ, бардыбыт. Киэһэ 8 чаас буолла. Биһэттон бу Андрей Артамонов баазатыттан айаҥҥа туруннубут. 5-7 километр хаамабыт аны билигин массыынабытыгар дылы. Уолбут дьиэтэ ол хаалла, сайыһа хаалла, хоммоккут, баанньыктаммаккыт дуо диир. Онуттан үлэлээх дьоннор буоларбыт быһыытынан төһө да хаалыахпытын баҕарбыппытын иһин айаммытыгар туруннубут. Ай, ким диэн сибэкки бүтэ буоллар. Бу Өндөрөй ампаардаах алааһыгар маннык толору эбит. Сааххай сибэкки аан бастаан үүнэрбит. Уай, маны түөрэн местный уолаттар биһитэн пункт назначения кэллибит. Билигин манна туохпут кэлиэхтээх. Таксибыт кэлиэхтээх. Айка да марш бросок оҥордубут бүгүҥҥү күҥҥэ. Өрүү-көтүү бөҕө массыынабыт кэллэ. Наһаа өр күүппэтибит. Кэллибит, сразу массыынабыт кэллэ. Олох.